Yeah, ndi ku 23 kumeneko ndithu kunaliso debate ngati ija inali chikuwa Dennis Mahata ija ngati mukumbukira kumbuka kwa 36 kumeneko ndithu kunali ndithu Honorable Ulemu Msungama amene ali MP, Member of Parliament wa chipani cha MCP, komanso iwowa ndithu ali ngati Minister of Youth and Sports. Yeah, ngati nduna yoyang'anira achinyamata komanso ndi masewero iwowa ndithu anali ku 23 area 23 kumeneko ndithu kukupanga like debate ija imene ikudziwa kale imene ya Dennis Mahata ija imene achuka ija ndi imene amapangitsa ndi nice bongo lija limene anake shuni nice nakisha. Anyway, ndiye iwo ndithu atafika kumene kuchako ndithu anayamba kulongosola kumano I don't know out of nowhere like why like people anangamba kwa like hey munthu alongosola ichi kunkuwa alongosola ichi kunkuwa Amalawi kuti munakhala bwanji munakhala bwanji Amalawi nzano asayankhule anyway guys that's it. I'm gonna just give you the clip and the video and you watch it and tell us what you think. Ndinokonda kwambiri chifukwa debate imeneyi ikuchitikira pamodzi pamene ndambira sukulu. Ndikhale chete ndifuna kuchita makedulo. Ndimati ndikupemphera anzathu anayesi mukamakoza mtsutsowo musanatiyitane muzitipempha kuti tizifufuza kuti ntchito ya MP ndi chani. Ntchito zimene zakagwira pano zina zamakhalisa. Ndiye tizidziwa kuti MP ntchito zake ndi zitatu. Zamakhansalazi sitipanga ku Parliament. Nibe medicine tukama andipatsa limo andipatse wewe mutongeko mainvolve yawo nagelele kwanzangawo zina ziwe zachitika CDF kwa kwamba zakuita iwe kupatsa medicine ndosenzira kwambiri pazimene ndapanga kale foenede yochitayo komanso ndikudiri. Guys, let me tell you something about your leaders. Let me be honest with you guys. You know, when they're doing whatever it is that these guys are doing now, called campaign, you know, coming through as if they care, as if they've got your best interest at their hearts. You know, when they come around with all these planned lies, the problem is when they plan, they don't plan properly. You're caught up in ujandalama kapena kukaa careless ndicho machantu osauka. You miss out on the details on your next lie. Because if you're going to be lying, obviously you have to maintain your next lie has to be deeper than the previous one. But the problem is now kandarama kacheka kwako medwesa ayiwala, now they think they could just come even timaboza tawo also tiganizira bwinobwino kumango yankula however they want. You know, look, ine ni magamba zinthu za basic, like suri ni magamba zinthu za basic for kuti zinthu za basic izo chifukwa chonena kuti sitingakamba zinthu za deep. Ayi, but think about this guys. Ine mungopita ku museum kuja ya Malawi, tangopitani mukaone how dilapidated the place is. That is a whole government department imene komusamalira malo amenaja. Okay, tourism ilimomo. Okay, information ilimomo, nanga si kumene kuja kuli information ya zambiri ya Malawi. Ndujilo sojo nena. Now, inuyo muli gullible, how gullible are you? Kunena kuti wina wake angamabwelero makunamiza and kuti they've got you as their best interest.
kuti akufuna kutukula dziko lino. They can't do the basic. Chabwino kungopanga maintain zimene ena adasiya. Musanambe ukamba za nyuwani mukambazo. Chabwino just at the level of excellence kungopanga demonstrate ndi sochepa tathu tomwero timene tapanga survive dzaka ndzaka, and you're destroying those things. Ku museum which is dilapidated pali chigalimoto china chake ndipo namva chisoni. You know, chimene chinali firefighter, chimamayiza ma firefighters kumalawi kunoko, that only one car that we have in history is dilapidated. Zisulo zina chola. And someone has the audacity to stand and tell Malawians kuti iyeyo ndiye ali ndi mayankho amavuto a dziko lino. They can't do the basic of things. Kungosamalira zinthu zakale zomwe zimene zilipo, and you take it from there. You know, ndi masowa chonena tazipangani. What I know is that one day is one day. Tizakayeneka tizakayankhe zimene zikuchitika pa dziko lino. Hey, magayizi akuchitipa Kalonga ndithokoze kwambiri mnandilandira bwino. Pano ndikubwerera ku Lilongwe ndidzera Lakeshore Road. So inu nkhotakota kumeneko adada komanso akaka ngakhale akuluakulu bwerani niyambira padombazi kenaka padwangwa mpaka na all the way mpaka na ku Salima North. Tiyeni mubwere ngati mmandifira monga ndimakufirira ninu muli mtika kwenikweni mwa zimene tupangazi. September 16 sikale aliyense wa inu ndi voti yanu tapambana. Zikwa Jesus mukuna vantu ndewina kumajepesa mavyete ndewina kumajepesa mavyete hawa mavyete ndopenga ndotene uyu mpaka na president wanu chakwera akufunisisa ndithu lakhala mvyeteso naye mukuona kuchita kusilira naye swati waja ntoliro ameniwo oye mafana wana madifira mafana madisirira ndikukuwuzani mukazampesa munthu nakesa akumanyoza mavyete muntima mwe amafuna atakhala iye watakhala mavyete zimampweteka kuti kamaso mavyete ndi nyatwa ndi mofaya atobwera crazy amwene mavyete amatobwera crazy etu koma chifukwa iye uja tinayambisa mavyete ndife sanga bwere kukuza nopenda kuti ife mavyete chamatiwaza ndipute makopera zambiri chifukwa ndemi ngati pale anthu amene amakoperedwa ku Malawi kuti akoperedwa kuberedwa intellectual property yambiri ndi mavyete mafana akhala kutenga notes kukopera koma ndisabwino bwino chikana ife tili panopa kuthandizana basi